Da er du kommet i viku 5 í vegfórnun og við ætlum að taka smá retrospektiv hérna á verkefni verkefni 3 og skoða það eins og fara svo yfir í Flexbox og fyrsta sem ætlum að skoða raun hvað þetta sem við erum að nota í verkefni 3 sem þetta box model og það hvernig hlutirnir fara saman og þá raun þetta display eigindi hvernig við erum að vinna með þessi box og hvernig við erum að haga sér og það þess að í þessu hérna aðeins farið yfir þetta og svo hérna sértækni og flóðið og svo við með hérna að skrifa CSS sem við aðeins eftir að fara yfir og svo kemur hérna yfir visual formatting módelið sem að þetta sem að raun að stýra því hvernig hluti sem eru í eðlilegu flæði, þar að segja að þeir sem eru með display block og display inline haga sér og verkefni 3 var raun aðalega æfing í því hvernig eru að vinna með þessi element sem að hafa þessi hérna þrjú eigindi sett sem display eigindið og tengt því hvernig við látum þau raðast einhvern veginn með því að nota þá textaline sem svona ekki það besta til þess að láta þau raðast í línu en aðalega til þess að láta þau raðast hlið við hlið þar að segja eins og hérna að hérna hvernig inline block, inline og inline block haga sér þetta náttúrulega ekkert svakalega mikilega djúp yfirferð yfir þetta hérna og hér þetta aðalega bara, þú veist hvað þetta svo tókum við dæmin í fyrirlestrum núna í seinustu viku og í þar seinustu viku en nú ætlum við aðeins að skoða bara nánar þú veist, hvað þetta og gera það út frá sýnlausninni. Þannig að ég hérna búin að setja þetta inn. Ég fattaði líka eftir fyrirlesturinn í seinustu viku að ég hafði ekki gert þetta project public. Þess að ég var núna að íta öllum hérna. Þannig að hér GitHub repo sem að Já, ég setið að teðra síma minna þegar að netið eitthvað í skrítið. Það sem allt svolítið hægt. Þannig að hérna eru allt sem ég gerði í seinustu viku hér. Þannig að ef að þið voruð að skrifa eftir mér og reyna allt eitthvað, þú veist, þá þetta hérna ásamt öllum stílunum sem ég setti inn. Og hér voru við, í raun, við endum á því að vera, ef við bara opnum þetta aftur hérna, að við erum að koma með hérna eitthvað þar sem við erum í raun að láta þessi box haga sér á einhvern máta sem að var svona í áttina því sem að sýnlausnin láta þessa hluti hérna sitja hlið við hlið raðast saman á línu láta þetta hérna vera miðjusett láta þetta hérna hafa fullan bakgrunn en vera síðan miðjusett hérna og leggja hlið við hlið þannig að þú veist þetta er svona áttina að því sem við vorum að gera En nákvæmlega það sem við endaði með í sýnlausninni aðeins öðruvísi og þarlega bara aðeins meira útfært. Þannig að það hér og fylgir í raun sömu konceptunum. Já, ég tók eftir bara þegar að benta það bara í fyrradag. Það var bara mistök í skjáskotum hjá mér. Fóturinn eins og var líst og á forsíðinni, hann var svo gildi. En akkurat, ef við taka eftir svona, ég geri alveg gommu með mistökum, endilega látið mig vita. En þið, sko, það náttúrulega, ef þið sjáu svona, hvort haldið þið líklega að ég hafi haldið, þú veist, að ég hafi gert mistök eða ég hafi alltaf að gera þetta viljandi? Hvort fyrst ykkur líklegra? Viljandi. Ok, þetta voru mistök. En það samt alltaf betra að spurja að því að ef þið varum með vef og þið varum með tvær mismöndu útfærslur, hvort myndið að halda að vera mistök af þeir sem útfæri vefinn eða viljandi? Já, akkurat. Þannig að veist, þetta tvíeggjasverð og ég bara byrst afsökunar á því að þetta var eitthvað að valda vandræðum. En samt sem áður þá mistökin voru í raun að annars var þetta með display inline, Display block inline
display inline block og hitt var display block. Þannig að þá fóruðu niður fyrir neðan. Þannig að þú veist, þetta bara, það var vitleysan hjá mér. Þannig að við getum í raun útfært þetta, við getum brotið þetta, við getum gert þetta eins og við getum það útfært þetta með því að fara hér. Sjá. Við maður komum svo fyrir þannig að við höfum eitthvað og gert svona. Þannig að þetta er raun munurinn á þessu er nákvæmlega þessi. Í annars skiptið er þetta display block, þá tekur þetta eins mikið lárétt pláss og það getur. Þegar það display inline block, þá tekur það eins mikið pláss og það þarf inline en leyfir því að vera í raun með þessi eigindi sem block bara fær sem þá margin, width og padding, nei, border fyrir ekki. En raða sig þá líka út frá því hérna. Hér textalign center, þannig að við tökum það, þá fer þetta svona. Og ef við setjum þetta aftur á hérna og þá fer þetta til hliðar hérna. Nei, ég læt dæmi til að kenna hann að vita og bið þau að taka til til þess að það sé ekki villa að þið hafi gert eitthvað sem að þið túlkuðu að væri í raun sannarlega það sem átt að gera og voru mín mistök. Þegar þið þurfum ekki að borga fyrir þau mistök meira en það að hafa þurft að vera í þessari óvissu. En endilega, ef við takið eftir svona, þá kostar ekki neitt að senda mig, hey, á þetta vera svona eða ekki? Og ég svara ykkur og ég segi ykkur já, þetta á að vera svona. Og þú getur spurt af hverju og þá getur ég bara að gefa ykkur ástæðu fyrir því og við getum átt. Þegar þetta er ekkert, þegar þið farið að vinna við svona hluti, þá er það nefnilega mjög mikilvægt að temja sig það að vera ekki bara eitthvað að útfara eitthvað sem ykkur er lagt fyrir. Og ég veit að það mjög erfitt að koma eitthvað þar sem að öll ykkar verkefnavinna hinga til hefur verið svolítið, gerið þetta nákvæmlega svona og þið fáið út eitt rétt svar og þið fáið út frá því eina rétta einkunn. Þegar það er alls ekki svoleiðis þegar maður komin út á vinnumarkaðinn. Þar eru allir að gera sitt besta og yfirleitt vita þær ekki neitt hvað erum að vera. Þannig að ég ætla að skrifa hérna hjá mér og passa upp á að dæmatíma kennarar vita af þessu. Ok. En ef við förum bara aftur í eins og þetta lítur út og skoðum þetta svona hérna, hvað af þessu var að velkjast mest fyrir ykkur? Einhver sem vill byrja? Já? Þetta er svo sem hérna fjóri gaurar hér. Sett hérna. Ef við horfum að svona í stóru myndinni, þá er þessi box hér. Svona. Ok, þannig ef við löppum bara aðeins í gegnum það sem að ég gerði. Þá er hérna þessi pæling að hér er þetta sem við setjum í raun þetta og nýtum kaskeitið. Við skilgjum þetta einu sinni fyrir allt. Og þetta kaskeitar á alla aðra, öll önnur element. En við þurfum ekki að taka þetta hér og setja þetta aftur hér og aftur hér. Við þurfum ekki marg taka okkur í þessu. Af því þetta er eitthvað eigindi sem fer einu sinni í gegnum allan vefinn. Þegar við erum með hérna þennan haus hér sem er í raun þessi hérna. Þá eru þetta ekki margar skilgreiningar, þetta eru 5 skilgreiningar sem gefa ykkur þessa birtingu. Þannig að þetta er alveg svo við gerum í dæminu í senasta tíma, nema bara að það er bara rétti litir og það er rétt border og þetta á þessu. Þannig að ef ég fjarlægi það, þá fyrir borderið hérna, ef ég fjarlægi paddingið og borderið og background colorinn og colorinn og textalign, þá er þetta bara orðið eins og þetta er bara í eðlilegu flæði, nema með réttri leturgerð út af því að leturgerðin kaskeitar í gegnum elementin.
ef ég bæti þessu síðan á, hægt rólega aftur við, ég bæti við padding, þá ég bara að taka þetta box sem þetta hérna, og ég bara láta, það pláss í kringu það. Ég set textalign center, textin miðjaður. Ég set lit, liturinn réttur. Ég set bakgrunnlit, bakgrunnurinn og liturinn réttur. Ég set border og hann kominn fyrir neðan. Lítur þetta út fyrir að vera fárlega einfalt þegar ég gerir þetta? Eða þetta, þú veist, eitthvað af þessum eigindum, eitthvað sem að einhver, þú veist, stoppiði við eitthvað af þessu sérstaklega? Hvað er annað gott í okkur header? Það eru raun bara undir body er header, nákvæmlega undir body. Við getum alveg haft þetta svona og þetta haga sig nákvæmlega eins. Þetta bara dæmi mismunandi típur af samtengingum á selectorum. Þannig að hérna bara aðalega til þess að fá upp svona, bara þið spáu í þessu, hvað þetta? Þannig að þetta í selector hérna þar sem að við getum tengt hann saman og sjá þetta að fara eitthvað fram með mér hérna Þannig að við getum tengt saman selectora með bili og þá því að seinni selectorinn velur element sem afkomandi þar að segja að það getur verið body og svo getur verið div og header og sá header verður valinn af því hann bara afkomandi ef við setjum stærren þá það strampat þannig að seinni selectorinn verður að vera ball þannig að þá myndi þetta hérna aðeins virka fyrir body og svo header og ég hugsum það, þá það strangt að tekið réttara að þegar við myndum núna endurnýta header type selectorinn einhvers staðar inn í body ég væri til dæmis að hugsa hérna með ég væri með þetta hérna já, mér finnst nú meika sens að setja header hérna utanum þetta hér og bæta hugsanlega við eitthvað svona athugið breyttan opnunartíma og semantíst meikar þetta alveg sens header má alveg vera þarna header má alveg vera element sem sett undir þarna en nú þessi header líka undir body þannig að ef við förum hingað þá allt í einu búið að smitast skilgreiningin sem ég setti í þennan hérna hingað við getum alveg fært rök fyrir að þetta sé bara töff og eitthvað sé hafa þetta svona en þetta var ekki áætlun, ekki ætlun mín þannig að ef ég breyti selectorum hérna ég að vera svona, þá gerist þetta ekki. Af hverju? Af hverju hætti þetta við það að setja þetta stærri merki? Menna að það fórtöldum við ekki inn í bodyinu? Að þetta hann inn í bodyinu. Já. En hann bara dýpra í trénu. Þannig að við erum með hérna, body, header. Þetta strangt bad body. Þetta header hérna, beint undir body. Þetta hérna header sem í arfleið body en ekki beint undir því. Það undir main, undir div, undir section og svo header. Þannig að þyrftum við gera nokkra svona örvar til þess að fá eða það að gera strampan. Já, ef ég myndi vilja velja þennan þá væri ég kominn í smá vandræði ef ég ætla að segja body, main, div, section, header. Nú ég að velja hann nákvæmlega. En þetta kemur aftur að þessu að þegar við erum að vinna CSS þá borgar skipulag sig alveg rosalega mikið og það hvernig við erum að vinna með þessa selectora. Af því eftir því núna sem við skölum þetta upp að þá fer þetta að vera líklegra að við gerum í raun mistök sem að veldur því að við sem að fara að elta eitthvað hérna. Ég gerði þetta á header. En nú einhver annar header sem ég að nota hér og ég að nota sama type selectorinn og þá eru þeir alltaf að fara að taka sömu eigindin. Og þess vegna notum við yfirleitt class. Af því að með því að nota class þá getum við búið til einstakan selector fyrir hvert hlut. Og það það sem við munum skoða þegar við fyrir að skoða hvernig ætlum við að skala þetta upp þannig að þetta virki. Og þetta náttúrulega aðeins viljandi gert af því séu þeir að skoða þessa type selectora til þess að komast að því hvað þetta gerir, hvernig þetta virkar
og hvað þetta getur í raun valdið okkur vandræðum. Þannig að þess vegna þetta svona hér. Fyrir síðan valmyndina þá þetta þrír selektorar og átta skilgreiningar sem gefa okkur þá, ef við rílótum bara hérna til þess að fá þetta alveg hreint og við byrjum í raun innst, þannig að við byrjum á þessum liðum þá þau með display inline block. Ef við fjarlægum það þá fara þau í hvað? Display block. Og display block gerir hvað? Hann raðast niður á við út af því að þá vill elementið taka eins mikið lárétt pláss og það getur. Og þar leiðandi liðið að taka allt pláss á breiddina og bara í boði fyrir það. En við sjáum það bara með því að hofa yfir hérna að hvert og eitt af þessum liðum taka bara alla breiddina sem hann í boði. Ef við segjum display inline block þá taka þau nákvæmlega það pláss sem þau þurfa til þess að birta efnið sem inn í þeim. Þannig að hér sem þau forsiða ég skipti út fyrir einhvern langan streng og það tekur nákvæmlega það pláss sem það þarf til þess að birta þennan streng. Síðan aukalega með því að vera með display inline block þá get ég gefið þessu width. Þannig ég get sagt þú átt að vera 300 pixlar. Og þá eru núna öll liðin allt í orðin 300 pixlar og þá hunsa þau hversu mikið pláss efnið þeirra krefur þau og þau eru bara nákvæmlega jafn stór og við segjum þeim vera. Þannig að þetta hérna bara 300 pixlar sama þó að ég seti mjög mikið text inn í það og þá aftur CSS hannað til þess ég raun að birta alltaf efnið sem við erum með. Þangað til að efni fer bara overflowa út úr boxinu. Við getum sett eitthvað bil hérna. Þá reynir CSS að birta þetta innan þeirra takmarkana sem við gáum því sem að segja að þú ert 300 pixla breitt box. Þú átt ekki að vera stærra en CSS segir ok, ég ekki stærra en þú veist, efnið sem þú ert að setja inn í mig það mun overflowa og overflow eigindið alltaf visible default, það default gildi í CSS þangað til að við segjum overflow hidden þá tekur allt það sem flæðir út í bóksinu og falið muni þetta hérna CSS brandarinn CSS is a svo kemur som fyrir utan það út af því að overflow að gerast og við erum að tilgreina fastar breiddir og alltaf þegar við förum að nota fastar breiddir þá förum við að getum við átt möguleika að lenda í vandræðum. Og þetta það sem að segja responsive webdesign sem að við erum að fara yfir í næstu viku af meiri alvöru snýst að mestu leiti hætta að hugsa þetta í einhverjum föstum stærðum og hugsa þetta sem bara eitthvað flæðandi efni sem bara passar út frá einhverjum takmörkunum sem við setjum. Það sem er CSS í raun og veru declarative forritunarmál þar sem að segja ég vill að þetta líti svona út og síðan reynir í raun vafrinn og útfærslan á CSS að uppfylla kröfunar okkar út frá constraints, út frá takmörkunum sem við gefum því. Út af því að þetta alltaf mismunandi pláss og vafrinn þarf að rekna og gera og reyna að gera sitt besta til að birta þetta fyrir okkur. Sem gerir CSS bæði að ótrúlega kraftmiklu forritunarmáli þess að búa til viðmót og líka hlut sem erfitt að skilja út af því að þetta er svo öðruvísi hugsunarháttur við erum bara að segja hérna breytan einn, legðu einn við einn, útkomin tveir af því það bara mjög analytical, það bara virkar, það bara alltaf sama svarið fyrir þetta það ekki sama svarið þegar við erum að birta útlitum í CSS ef við erum með svona breiðan vafra eða svona háan þannig við erum að horfa á næstu því bara óendalegt space og þá getum við ekki sagt já, þessi hérna tilfelli það átti að vera 299 hérna þetta var 300, hérna þetta var 301 Það virkar ekki að hugsa þetta svona, verðum að hugsa þetta sem bara flæðandi efni sem vafurinn hjálpar okkur að byrta. Ok, þannig að við bökkum aftur, förum inn í nafið aftur,
Og hérna, þá sjáum við Display Inline Block Margin Right 1RM. Það það sem að gera það verkum að þetta ítir næsta elementi frá sér og gerir einn pláss til þess að þetta líti út fyrir að vera svona einhver svona öndun í gangi. Það eitthvað svona white space þarna sem við sjáum til þess að þetta bara renni ekki saman og við skiljum ekki hvað verið að lesa hérna. Við séum forsíða En það eitt þarna sem mjög frustrerandi, við tölum að sem það í senustu viku, en aftur, hvað að gerast hérna sem ekkert sérstaklega næs? Ítir alltaf til hægri og líka á seinasta iteminu. Við erum alltaf að segja íta, við erum alltaf að láta þetta hérna sem item, sjáum það hvernig það á að raðast upp. Í staðinn fyrir að segja því sem að stillir því upp, sem að býr til layoutið fyrir það, að það segi þú átt að vera með svona mikið bil á milli því. Þannig að höldum þessu hérna að þetta það sem að Flexbox og Grid lagar. En þó við ætlum að... Já, 0,5 sekur megin, þá erum við komin í svona hakki lausnir sem virka, en eru samt ekkert rosalega næs. Og það eru svona, við erum að fara að gera rosalega mikla vinnu til þess að gera þú veist, eitthvað sem okkur finnst vera rétt. Það eru margar leiðir til að gera, til að útfæra þetta bil. Það í raun, við getum alveg sett padding líka. Það kemur nákvæmlega eins út. Það nákvæmlega sama vandræðin með það. Þú veist, nú erum við bara búin að skipta yfir að við erum með padding rætt allstaðar. Við tölum við aðeins mitt í senastíma. Við getum deilt þessu í tvennt, sett að sitt hvora megin. Þá eru alltaf með hérna aukalega á fyrsta og senasta iteminu sem ekkert ideal oft þegar við viljum að hlutinir raðist nákvæmlega rétt upp. Eins og við munum sjá í næsta, í verkefni 5, þar sem við erum að fara að reyna að taka eitthvað og við erum að gera það, láta það raðast nákvæmlega upp. Eins og einhver hönnun segir til að eiga að gera. Þannig að við erum með lið hérna, við förum upp í UL. Hérna erum við bara að taka list style none sem að eru raun til þess að taka í burtu kúlurnar sem að myndi birtast og eru hérna. Þegar við erum búin að skipta þessu, og sjá, ef við setjum þetta aftur hérna í svona. Já, það er sér sjást ekki að því að það er fara undir hvort annað. Textalign center, aftur, þegar þetta er display inline, þá textalign center að fara að raða þessu eins og þetta sé texti og þá raðast þetta út frá því að vera miðjað, þá fyrir þetta í miðjuna og svo fyrir nav og nav í raun að íta þessu frá efninu hérna fyrir neðan, þannig við zoomum inn og sjáum við hérna, ef við erum ekki með margin bottom þá leggst textin óþægilega langt að þessu hér þannig að kemur þetta, þú veist, við erum eitthvað space sem við erum að hugsa og þá að vera svona mikið og við erum að segja það eitthvað eitt bil, það eitt rem og við erum bara að íta þessu svo langt frá okkur sama fyrir paddingið, ef við erum ekki með padding þá fer þetta bara hérna og liturinn svona og það aftur, það vantar eitthvað svona white space, það vantar eitthvað svona öndun í þetta ef við sendum það inn og svo liturinn á bakgrunnum og liturinn á textunum Þannig að sömu pælingar þarna svo komum við hérna í þetta og hér útfærði ég þetta sem svona almennt pattern þannig að það mjög gott fyrir ykkur að skoða hvernig það hagar sér miðað við hvernig þið voruð að vinna í þessu og hvaða vandræði þið voruð að lenda í. Þannig að hérna, til þess að fá þetta svona á öllum fjórum stöðunum þar sem þetta þá þetta alltaf bara þessar hérna línur af CSS. Þetta raðar þessu hér. Já, ég reyndar mann ekki hvort ég að setja, nei, ekki fótinn. Þetta raðar þessu hér. Og þetta raðar þessu hér. Þannig að öll þessi box raðast með nákvæmlega sama CSS-inu og með nákvæmlega sömu klösunum sem eru settir á rétt element. Þannig að við förum aftur hérna og við byrjum aftur innst. Það kannski væri gott að segja svona.
Og nú eru þetta eru boxin sem við erum að vinna með. Eins og ég sagði, CSS, þetta eru bara réttin box sem við erum að reyna að stilla upp rétt. Hérna eru boxin okkar, það að segja itemin, í þessu box, ef við hugsum þetta sem item og þetta sem eitthvað sem inniheldur itemin, eitthvað container, þá getum við skoða aðeins hvernig þetta hafa sér, með því að fara hérna og skoða boxes eru raun ekki að gera neitt. Það bara að setja margin bottom, padding bottom og eitthvað padding bottom, nei hérna border bottom. Þannig þetta eru bara að íta því sem kemur á eftir frá sér og búa til þetta öndun, þetta white space. Til þess að hlutinni liggi ekki bara alveg upp í hvern annan. Síðan það sem að gerast eru bara í þessum boxum. Og þá þetta, kannski hefur þetta verið það sem hefur kannski mest verið að trufla. Það þetta vertical align sem að ég held ég hafi aftur gert mistök og ekki sett inn. En aftur, því verið ekki tekin niður fyrir það og ég sá það ekki fyrir bara í fyrra dag þegar einhver spurði, nei á föstudaginn, hvort að hérna það var í lagi. Þannig að það segir þessum hlut að ef þú getur, farið þá upp. Ok, ef við hugsum ekki um það, við hugsum þetta sem display inline block, ef það ekki, þá tekur þetta eins mikið pláss og það getur, en núna, út af því að boxið sem það inn í, þetta main hérna, sem með max width, þá takmarkast það af því. Þannig að þetta hérna, ef það display block, eins og það núna, þá vill það vera 48% af plásinu sem þetta staðar, en út af því að það ekki inline, þá fer það í nýja línu. Ef við setja í inline block, þá leggst það hlið við hlið hérna, tekur 48%, ef ég stækka þessa tölu, þá dettur hann niður. Af hverju dettur hann niður? Út af því að margin right sem 1%, svo því að 49 plus þetta, plus þetta svona einhver subpixel rounding hérna, þannig að við förum hérna niður, hérna, 48,7 er nóg fyrir þetta. Þá passar það hérna saman. Þá nóg pláss til þess að þessi liggi hlið við hlið. En þarna þetta aftur. Þarna þetta mjög svona, þetta ekki mjög nákvæmt. Þetta bara svolítið svona verið að winga það að þetta birtist þannig hlið við hlið. Og aftur út af því að við erum með þetta margin right og við getum farið einhverjar æfingar að segja hérna annað hvert box ætti ekki að vera með margin right og þá getum við hugsanlega fengið þetta aðeins meira hérna. En þá lendum við samt í þessu hérna að út frá plássunum hér, þannig að við gefum þessu hérna einhvern bakgrunnslit að þá er í raun boxin er ekki að taka réttilega það pláss sem við viljum. Að hérna er auka plássi sem fer er í raun paddingi á þessum hérna boxi. Þannig að þau eru ekki staðsett, þannig að þetta er eitthvað svona nákvæmlega hérna inn í. Það bara með því að finna út úr því hvað þarf við þið að vera hérna til þess að þetta hægir sér rétt. Þannig að þetta eru bara þessi hérna tvö eigindi sem skipta máli. Display inline block og width. Það eina sem að skiptir í raun að vera einhverju máli að því að láta þessa hluti leggjast hlið við hlið. Og þá skiptir ekki hvort að þetta eru í raun einhver svona, einhver item hér, einhver item hér, einhver item í fætinum. Þetta er alltaf þetta sama. Bara display inline block og display block. Og svo width til þess að er að tilgreina einhverja breidd sem að leyfir því að setja hlið við hlið. Einhverja spurningar varðandi þetta? Já. Já, hvað gerist þegar við breytum í display flex? Það nákvæmlega það sem ég ætla að eyða síðan restinni af, er í raun að taka þetta og bera saman við display flex
til að sjá hvað það leysir og hvernig það hagar sér. Því það í raun næsta verkefni að taka þetta og nota display flex eða nota flexbox til að raða upp leiðatunni á þessari síðu. Jú, það má nota öll flexbox eigindi. Já. Restin af því sem að gerast í sýnilausninni aðalega að búa til pláss á milli hluta. Þannig að séu ekki, leggjast ekki svona þétt saman út af því að við að fjarlæga allt hérna í byrjun. Þannig að ef við förum hér þá þessi hérna, þetta aftur þessi box og ef við fjarlægum nú þetta þennan svarta lit okkar hérna þá þessi box notuð til þess að staðsetja hlutina en síðan inn í hverju boxi þá við bara að fara að hugsa ok, hvernig ætlum við að byrta þessi input okkar. Þá bara div nota hérna sem einhver container sem eitthvað sem inniheldur síðan efnið til þess að það komi í nýja línu. Út af því að við ekki með það og við fjarlægjum hérna á þessum hérna og þessum svona að þá sjálfgefna hegðunin reyndar hérna ef við förum hérna og finnum browser styles skrifum display inline block á þessu inline á þessu þannig að þetta fer að raðast ekki eins og við viljum af því að inline og inline block vil alltaf sitja hlið við hlið við hlið. Af því að það ekki display block og sest það bara hlið við hlið. Það bara tekur pláss eins og það getur. Þannig að þá kemur fyrsta labelið hérna. Það bara kemur og segir, ok, ég þarf svona mikið pláss til þess að byrtast. Síðan kemur inputið fyrir neðan og segir, já, út af því að ég hérna daytime local input og ég þarf að byrta þennan texta sem að byrtist hérna inni, allt þetta MMDD, hérna, þá þarf ég svona mikið pláss. Út af því að þetta þarf svona mikið pláss, þá fer það í nýja línu. Af því að það passar ekki í plássið sem hérna á milli. Ef ég stækka þetta pláss sem í boxinu, þá leggst það hlið við hlið, að þá fer bara næsta input, eða næsta label, það kemur hérna og það stendur hve mörg. Út af því að það display inline líka. Og það hérna, segir bara okkar, ég vil byrtast hliðin á sískinu mínu en ég samt með bil í stafnum í þessu orði sem við erum með þessu setningu hérna og þess vegna leyfir vafrin sér að skipta á þessu bili en ef við fjarlægjum bilið þá þarf vafrin að setja þetta niður í næstu línu til þess að passi þannig að sjáum, vafrin bara að reyna að láta þetta hlutin að passa í plássið sem við erum búin að tilgreina að setja staðar síðan kemur selectið það inline block líka, þannig að það læst aftur við hliðina og út af því að það hefur svona lítið innihald að þá það lítið og bara svona en ef við værum með eitthvað hérna sem myndi vera rosalega margi sem ætla að koma þá það stærra út af því að það þarf einn meira pláss til að birta þetta efni. Þannig að efnið stýrir því hvað boxið, elementið þarf mikið pláss við getum verið búin að takmarka hvað sem mikið pláss í boði og þá ferir hún í gang þessi leikur hjá vafranum eða þessi úrlausn hjá vafranum á því hvernig þetta komið sem fyrir. Einhverjar fleiri spurningar áður en við hættum að hugsa þetta og förum að snúa okkur að flexbox. Fieldset með hennan class box. Þannig að út af því að þessi box virkni sem ég sýndi okkur áðan, hún bundin við type selector. Þá út af því
að það klass hérna að þá sjáum við hérna að type selectorarnir okkar eru í raun að finna þetta og gefa því stílana sem við vorum búin að skilgreina. Þarna skiptir ekki máli hvort það sé field set eða div eða section. Það bara svo lengi sem að það klass með heitinu á selectorunum sem við erum búin að skilgreina þá finnur CSS þetta og applyar þessum stíl á þetta element. EM og prósentur eru að gera cirka það sama. Prósentur munu alltaf horfa á það pláss sem í boði. Þannig að þegar ég með hérna og ég segi with 48%, 48% af hverju? Foreldrinu. Plássinu sem foreldrið gefur. Þannig að það hérna þetta. Þetta þá 100%. 48% þá það sem hérna inn í þessu út af því að við erum með box sizing inherit og við fáum hérna box sizing border box þá það þetta plus marginið sem að kemur til þess að reikna hversu stórt boxið Width er þetta bláa, fjólbláa paddingið, gula marginið. REM eða EM einingarnar horfa til þess hversu stórt leturgerðin sem við erum að vinna með. Þannig að til þess að fá sirka þetta hér í REM þá þurfum við að vita það er ekki augljóst hvernig við gerum það. Út af því að það bara eitthvað, ok, 16 pixlar, þannig að REM og þetta oft þegar við erum að hugsa hvernig við erum að setja textan okkur upp, hvað mikið pláss á milli, hvað line-hættið okkar, þá erum við að hugsa í REM. Þegar við erum að hugsa, ok, hvað mikið space í svona stóru blokkunum, þá erum við að hugsa í prósentum. Sumir segja hérna, ok, EM rosalega góð eining til að hugsa af því að það búið að segja hérna rannsóknir sína að það sé best að lesa línu sem eru cirka 60 stafir í línu. Ok, setjum max width 65 rem. Svo þýðir þá að það passa bara 65 stafir í breiddin okkar. Þannig í staðinn fyrir að vera hérna á þessu með max width 900 pixla, þá getum ég bara sagt 65 rem og það verður ekkert rosaleg breyting hérna á, en ég get samt alveg sagt, þú veist, hvað þetta á að vera mikið og við sjáum að þannig að sést ekki rosalega vel þessi lína hérna, en boxin okkar tvö hérna, þau stækka bara réttu hlutfalli við það hversu mikið pláss er í boði. Þannig að ég minnka þetta og ég minnka þetta niður í nákvæmlega það pláss hérna, þar sem að þessi hérna gaur hættir að passa. Ég fyrir lengra niður, já, fyrir bara ykkur að veita þessu. Þannig að hérna eitthvað punktur þar sem að plássið sem þetta hérna input þarf veldur því að prósentan sem við erum búin að gefa okkur ekki nóg og þetta dettur niður í næstu línu. En þetta er síðan það sem við skoðum að hugsa um í responsive af því að þá þurfum við að hugsa allt svona. Við þurfum að hugsa allt þurfum að geta flætt þannig að það passi í það skjástar sem við erum með. Fleiri spurningar? Þá skulum við taka pásu til 4.